Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Pada kesempatan yang mulia ini, saya berdiri di sini untuk menyampaikan pidato saya yang berjudul tentang detik-detik wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali karamallahu wajhah, sesungguhnya Nabi Muhammad di akhir hayatnya, pada detik-detik terakhir nafas Rasulullah, beliau melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggerakkan bibirnya dengan 2 kali gerakan. Ketika itu beliau mendekatkan telinganya, beliau mendekatkan pendengarannya, beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, ummati ummati. Ketika itu Allah Subhanahu wa taala berkata kepada Jibril, wahai Jibril, sampaikan kepada Nabi Muhammad bahwasannya aku memberikan dia 2 pilihan. Apakah dia memilihku atau dia memilih dunia? Kalau dia memilih dunia, aku akan memperpanjangkan umurnya. Kalau dia memilihku, beritahu kepadanya akan datang kematian pada hari ini. Jibril pun pergi membawa pesan dan menyampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Nabi Muhammad? Wahai Jibril, sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasannya aku lebih memilih Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan yang sebenarnya bagiku bukan di dunia, akan tetapi kehidupan yang sebenarnya bagiku ketika rohku berpindah berjumpa kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Israel pun datang untuk mencabut nyawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Nabi Muhammad terbaring di rumah Sayyidatuna Aisyah. Israel pun datang untuk mencabut nyawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu ditemani oleh Jibril. Lalu Nabi Muhammad berkata kepada Jibril, wahai Jibril, aku minta jaminan untuk umatku. Lalu Jibril pun pergi membawa pesan dan menyampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah Subhanahu wa taala berkata kepada Jibril, wa Allah taala Jibril, basirhu ya Jibril, innahu awwalun nasir hariju bil ardi idza bisu wa saiduhum jami'u, basirhu inna jannah mukharramatu alal umam qabla an ta'adkhulu khamatin. Wahai Jibril, sampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasannya dialah manusia yang pertama kali aku bangkitkan di hari kiamat nanti, dan dialah manusia yang akan memimpin seluruh umat manusia di kelak hari kiamat nanti. Dan beritahu kepadanya jaminan dariku bahwasannya aku haramkan surga dimasuki oleh siapapun sebelum surga dimasuki oleh umatnya. Ini jaminanku wahai Jibril. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada detik-detik terakhir nafas Rasulullah, beliau tidak memikirkan diri beliau, keluarga beliau, anak cucu beliau. Yang beliau memikirkan adalah nasib kita sebagai umatnya. Ketika dicabut nyawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad merasakan sakitnya ketika dicabut nyawa. Lalu Nabi Muhammad berkata kepada Israel, ya halil Israel, wahai kekasihku Israel, apakah seperti ini rasa sakit ketika dicabut nyawa? Nabi Muhammad yang sholatnya sampai kakinya bengkak, Nabi Muhammad
yang sholatnya sampai kakinya keluar nanah ketika dicabut nyawa, merasakan sakitnya. Bagaimana dengan orang-orang yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lalu Nabi Muhammad berkata kepada Ijrail, "Ya halili Ijrail, wahai kekasihku Ijrail, apakah rasa sakit ini juga yang akan nanti dialami oleh umatku?" Ijrail pun menjawab, iya ya Rasulullah, rasa sakit seperti ini juga yang akan nanti dialami oleh umatmu, wahai Rasulullah. Lalu Rasulullah mendengar Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menangis. Itu tangisan terakhirnya Nabi Muhammad sebelum beliau wafat. Itu harapan terakhirnya Nabi Muhammad sebelum beliau wafat. Lalu Nabi Muhammad mengangkat kedua tangannya, mengadakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma kafi al-ummati fi sakaratil maut. Ya Allah, ringankanlah, ya Allah, permudahkanlah sakaratul maut umatku, ya Allah. Ya Allah, aku nabi mereka, aku pemimpin mereka. Berikanlah seluruh rasa sakit sakaratul maut umatku kepadaku, ya Allah. Ya Allah, mereka tidak akan mampu, mereka tidak akan sanggup. Biarlah seluruh rasa sakit sakaratul maut umatku. Aku yang mengalami. Luar biasa kasih sayang Nabi kepada kita, luar biasa kecintaan Nabi kepada kita. Tetapi kita jauh dari beliau. Pada kesempatan yang mulia ini, saya mengajak kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat, marilah kita senantiasa untuk selalu meningkatkan kecintaan kita kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita nomor satukan beliau dalam kehidupan kita. Kita jadikan beliau sebagai tauladan kita. Kita memperbanyak bersolawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita selalu dicintai oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di kelak hari kiamat nanti. Pada kesempatan yang mulia ini, mudah-mudahan kita selalu dicintai dan dilindungi oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin itu saja pidato saya, lebih kurang saya mohon maaf. Akhir kata, burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.